Bakwethu, sekuyikudibana njalo kuhlelo lwethu lamaviki wonke, buza iBhayibhili likuphendule. Namhlanje ngihamba lamajaha amabili akoMpofu, besihamba lelilodwa uOB, lamhla uCK ukhona. Vumani ngibamukele lani ngilamukele kulolu hlelo. Bafundisi, siyalamukela. Siyabonga mfundisi. Salibonani balaleli, siyadibana njalo kuhlelo lwethu buza iBhayibhili likuphendule. Okhulumayo mfundisi uMpofu CK. Salibonani balaleli, siyahlangana njalo kule iviki lapho esifunda khona ilizwi likaThixo sindawonye. Sengathi uNkulunkulu angasincedisa, sichasisele, sizwise lezi ndaba, sibusiseke. Umfundisi uOB Mpofu, siyabonga. Siyabonga balaleli, siyabonga bafundisi. Ithani ngingakayikhatshana bafundisi. Ngiphinde inombolo zocingo balaleli, 0718444196, 0718444196, uba ufisa ukwazi okuningi ngalesi sifundo, loba udinga ukubana sikunike ibhuku elamahhala elibizwa kuthiwa i-Great Controversy, sikunika mahala kungela mbadalo. Lezi zifundo elizizwa lapha zikhulunywa ngabafundisi zikhona ngokugcwala kwazo. Mfundisi OB, ngilethemba ukuthi usulungele ukuthi usiqalisise, usibuyisele emva kancinyane kanje sacina sikhulume ngani, ukuze nxa singena kulesi ingxoxo yalamhlanje sike sathinte esikuthinte kuviki eliphelileyo. Siyabonga. Amaviki adlulileyo. Siyabonga. Silokhe sigijima sikuDaniel chapter 8 lo 9. Lapho esikhuluma khona ngesiprofethi eside kulazo zonke eBhayibhilini. Okuthiwa yi-2300 day prophecy. Saveza ke ukuthi isiprofethi lesiyana siphela ngo-1844. Enxa ungahle uyiqambe ivesi yakhona. NguDaniel chapter ngu-8 verse ngu-13 lo-14, lo Daniel ngu-9 verse ngu-24 siya ku-27. So sakuchasisa ukuthi kulandelana njani kwaze kwafika ekucineni. Saye siveza ukuthi ngo-1844 uJesu wasuka endaweni engcwele wangena endaweni engcwele engcwele kuthebanikeli lasezulwini, siyasungula ke umsebenzi wakhe wokwahlulela. Sathi siwuchasisa iviki ephelileyo, sathina investigative judgment, ukwahlulela kokuhlolisisa, yikho esasikhuluma ngakho laphana. So saveza ukuthi ekwahluleleni lokhu kulamabhuku, kuDaniel chapter 7 ivesi ngu-10 usiya ku-14, ukuthi kulezingwalo, kulogwalo okuthiwa lugwalo lokuphila, kulogwalo okuthiwa lugwalo lwesikhumbuzo, logwalo lapho kulotshwa khona izono. Saye siveza futhi ukuthi ekwahluleleni lokhu izingilosi zingofakazi, zikhona, lo Jesu laye ukhona, nguyoligqwetha lethu, nguyosimelayo, nguyosincengelayo. Then uNkulunkulu Baba laye ukhona khonapho. Sase siveza ukuthi kakudingeki ukuthi umuntu ayezimela khona ngayo isiqu sakhe, ngesiqu sakhe, kodwa ingilosi zile rekhodi yempilo yomuntu munye ngamunye eziyifakazayo khona ngale. Lo Jesu laye onguye umfowethu uyasimela futhi khona ngale. So yikho esakuthintayo. Sasisiveza ukuthi uJesu wenza umsebenzi njengokuvezwa kusanctuary yeTestament elidala. Isanctuary yeTestament elidala ithi uJesu wayezaqalisa ku-courtyard ongumhlaba wonalo, lapho afela khona eCalvary. Esuka lapho ngo-1831 evuka, wasuka waya ezulwini, wafika wangena endaweni engcwele, wasebenza khonapho endaweni engcwele kusukela ngo-1831 kwaze kwaya ukuthi ngo-1844 yikho lapho asuka endaweni engcwele esengena endaweni engcwele engcwele, esesenza isigaba sokucina somsebenzi wakhe esokwahlulela kokuhlolisisa. Ngamafitshane yikho esakuthintayo iviki eliphelileyo lasemavikini adlulayo. Siyabonga mfundisi. Balaleli, ngingakayi kumfundisi uCK, abanye bangabuza ukuthi kathi ukhuluma nge-1844, ukhuluma ngo-1831, kuyini? Kodwa izifundo ezadlulayo kukhona khona kukhana sakhuluma ngakho, kodwa nxa ulombuzo ungabuza ukuthi sikuchasisele ukuthi kumi njani. Mfundisi CK, ake sikhangele indaba yokwahlulela lokhu esikhuluma ngakho. Kwaqala nini, kumi njani? Ngiyabonga mfundisi. Sizafunda encwadini kaSambulo, isahluko ngesika-14. Ikakhulu ngizagcizelela ivesi ngelika-7, but ukubala ngizaqalisela kwelika-6 lapha. Ithi yona ke, ngase ngibona esinye isithunywa siphapha emkhathini, silevangeli elingapheliyo ukulitshumayela kwabakhileyo emhlabeni, kuzo zonke izizwe lemhlobo lezindimi labantu. Sathi ngelizwi elikhulu, mesabeni uNkulunkulu, limdumise, ngoba isikhathi sokuthonisisa kwakhe sesifikile. Limkhonze yena owenza izulu lomhlaba lolwandle lemithombo yamanzi. So nxa silandela okutshiwo lilizwi likaNkulunkulu lapha, Siphakathi kokwahlulela khathesi okwaqalisayo uJesu engena endaweni engcwele engcwele ngo-1844. So kusitsho ukuthi ukuthonisisa lokhu okokuhlolisisa sokwaqalisa, siphakathi kokuhlolisiswa khathesi, kokuthonisiswa sihlolisiswa. Siyabonga, mfundisi. Engxenye OB kukhona angazange akukhulume laphana okokuthi abalaleli kube lula. Khonokho kutshoyo ukuthi nxa kuthiwa abalaleli ikhoti kumbe inkantolo, kuthiwa inkantolo, angithi? Bayakwazi ukuthi kulomahlulu, kuthiwa bani? Kulomantshi. Umahluleli. Umahluleli. Kulamagqwetha. Kulomtshutshisi. Kulomtshutshisi, bonke labana abantu. So indlela okumiswe ngayo iyona leyo eyenza ukuthi abantu kuzaba lula ukuthi singabanika umfanekiso wona lo. Kunjalo. Nxa sisithi thina kathesi kwahlulela sokuqalisile, akukuchasise, mfundisi, utshoni? Ngiyabonga, mfundisi. Njengobana-ke kuke kwathintwa emavikini adlulileyo, umuntu kahambi ngesiqu sakhe. Kule ngwalo leziyana esizikhulumileyo, ingilosi zilembiko yethu sonke khona ngale. Osimelayo-ke ngumfowethu uJesu. So izingwalo leziyana zimi ukufakaza lokho engikwenzayo, lokho engakwenzayo, zikukhona khona phana konke. uJesu ke umi njengegqwetha lethu, njengommeli wethu osincengelayo phambi kukababa. Akuchasise ukuthi nxa kuthiwa khona angikazi ngikubeke njani, benxa nxa kuzabuya phambili, kodwa ngizama ukuchasisa ukuthi ngidlula njani nxa ake ngithi ngelami ibizo. Kulungile. Angithi ngelami ibizo elikhangelwayo. Kunjalo, mfundisi wami. Khathesi kutshoni? Nxa kusitsho ukuthi ngelakho ibizo elikhangelwa khathesi, sokukhangelwa ukuthi wena uwamukele yini uJesu njengenkosi lomsindisi. Yena njengommeli, lingabizwa elakho ibizo, wena ulungisile loJesu, uJesu uyaphakamisa izandla zakhe, athi, "Igazi lami, igazi lami lenele," akumele wena, kutsho ukuthi sokukulungele. Okwami yikuvuma. Okwakho yikuvuma lokwamukela uJesu. Mbona sakukhuluma, mfundisi. Sakuphindaphinda. Sakuphindaphinda. Asidlulenini sikhangele ukuthi kulemlayezo enikezwayo emithathu Siyabonga. ekwahluleleni. Ya, ngiyambone futhi ukuthi nxa umuntu engatshelwa ukuthi icala lakho liyathoniswa ngelanga elingaka, kuyalungiselelwa, awuphonge uhamba nje. So lakho lapha kuyamenyezelwa. Ungakadluli, mfundisi, angithi thina esesiphila kulesi sikhathi kulamagqwetha. Kunjalo. Igqwetha lakho uyalitshela indaba yakho njengoba ninjani. Awulifihleli. Ye, uthi laphana ngabulala. Ngoba ungafika usukuvumbula kokunye ekhoti ngalo igqwetha ungalitshelanga, usulohlupho. Kunjalo. So lapha kutsho ukuthi ngenye indlela ungakafiki kule ngoma ethi lungisa indaba yakho loJesu. Kunjalo. Ngoba nguye ozakumela. Kunjalo. Ye, ukuthi hayi, lokhu lalokhu, ngoba ngibonani okunye singakuchasisela abalaleli, angithi izono zakho ziyabe vele zikhona. Kunjalo. Kodwa Zibhaliwe. nxa zibhaliwe, nxa wavuma, angibona zabuya kikho, mfundisi. Kunjalo. Nxa wavuma, mbona nguMartin Luther lona uthi wabona uSathane evalile, Kwasokuthiwa khona kabususisana. Sandla. Bona ukuthi kuthiwani, zixolele. Zixolele. Kulesidindo. Paid. Kulesidindo, kuthiwani obhalweni? Paid in full. In full, yeah. Paid in by the blood of Jesus. Yeah, so ngibonani kuhle abalaleli sibachasisele, ngoba ngabonani into enzima. Kunjalo. Kanti kuJesu senze kwaba lula. Kunjalo. Ikade ngibuza, mfundisi, kulani iviki ukuthi kanti ukuvuma kunzima ngaphi? Yiwo umlando omkhulu. Sidlule siye phambili. Umlando omkhulu. Singalala la. IBhayibhili ithi yona kulezinto ezintathu lapha esilayo ukubana sizenze, ikakhulu nxa sinanzelela ukuthi sesiphakathi kokwahlulelwa. Okwakuqala, iBhayibhili ithi sesabe uNkulunkulu. Sambulo 14 verse 7 ithi sesimesabe uNkulunkulu, ukwesaba okuveza inhlonipho. So lapha ekwahlulelweni lokhu esingena kukho, abantu abazaphumelela kuphela ngabahlonipha uNkulunkulu, ngabalobudlelwano loNkulunkulu. Ibisithi yena limdumise. IBhayibheli lesiKristu give Limkhonze. glory ya, limdumise, ibisisithi limkhonze. So kula izinto ezintathu la: mesabeni uNkulunkulu, limdumise, limkhonze. Limkhonze. Ungakhangela izilayezo lezi zontathu zonke ziyaveza ukuthi ekwahluleleni lapha akula muntu ophumelela ngokwenelisa kwakhe kumbe ngemisebenzi yakhe. Yikho lokho esigcizelela indaba yokuvuma ukuthi udumo lonke kumele luye kuNkulunkulu, okumele ayesatshwe nguNkulunkulu, okumele akhonzwe ngubani? NguNkulunkulu. Ngoba akula muntu ozathi sephumelele ekwahluleleni athi, "Mina bengilungile." Sonke sizathi uJesu ulungile. Vele liyatsho ukuthi kakho olungileyo. Kunjalo. So ekwahluleleni lapha siphumelela ngokuthi sesabe uNkulunkulu, simkhonze, simdumise, ngoba nguye oyembathisa izimilo zethu ezingcolileyo ngegazi lakhe ukuthi size siphumelele ekwahlulelweni. Uzabe ukuchasise mfundisi siphenduka ngithemba. Ungathi uyambathisa ngathi engaba kuthatha ngokumbathisa sibili. Kunjalo. Kodwa uchasisa ukuthi nxa sengivumile endaweni yokuthi kubonakale mina engimanikiniki kubonakala uJesu. Ye, kufana lomuntu eBhayibhelini siyatshelwa kuLuka ngo-15 ngendodana yolahleka. Nansi indaba. Eyathi ibuye ingcolile. Uyise kazange amele ukuthi igeze, wahle wayithi thathani ijazi elihle kulawo wonke limembathise. Wona lona ngumfuziselwa lokhu uJesu asenzela khona. Wakhitshwa amariyariya la. Ye, uyasusa okubi abe sefaka isimilo sakhe esilungileyo. Kodwa okumqoka kulabo abavumayo, kulabo abamamukelayo. Umfundisi sikube ukuthi kulabo abavuma ukuthi ezabe izingcolo ingubo zingcolile. Ye, bazikhiphe. Kunjalo. Ikhona ingoma ethi impilo yami igcwele isono. Ngembesa impilo yakhe emhlophe. Akwembeswa phezu kwengcekeza. Kumele ukhiphe lezi izigqoko ezingcolileyo. Kunjalo. Sengipho sengatshumayela. Mfundisi ke ake sikhangeleke, sikhangela indaba yokuthi ukuhlanzwa kwethabanekeli kwakudingekala ngenxa yani. Siyabonga. Kwakumele lihlanzwe. Siyabonga mfundisi. Ngizafunda incwadi kaDaniel isahluko ngesika 8 ivesi ngelika 13 lelika 14. iBhayibheli lithi lona, ngasengisizwa isithunywa sikhuluma lesinye esathi kulesi esikhulumayo, koze kube nini lo mbono usiba khona omnikelo otshiswa insuku zonke na? Koze kuba nini isono esichithayo sisenziwa na? Koze kuba nini kuyekelwa indawo engcwele lezinkanyezi ukuba zinyathelwe phansi na? Uvesi ngu-14 ibisisithi yona ke, sathi kuso, kuzaze kube yizikhathi zokuhlwa lezokusa eziyizinkulungwane 2 300 zokunikelwa kweminikelo, bese kulungisiswa indawo engcwele. Iminyaka le eqanjwa yiyona lana ekukhulunywe ngayo emavikini adlulileyo, isikhathi eside sesiprofeti esingu 2300 days, kusitsho iminyaka engu 2300 years. So sizananzelela ukuthi kokwesikhathi sonke leso izono ezazivunywa zazingena endaweni engcwele engcwele. So okumele okuqakathekileyo ngokuhlanzwa kwesanctuary ukuthi lezi zono ebezingena endaweni engcwele engcwele, lapho uJesu enza khona umsebenzi wokucina, kumele zisuswe zinikwe kumnikazi obangela ukuthi abantu bone. So uJesu ke kumele umsebenzi awenzayo ukuthi wonke ovumayo izono lezi uyazithatha yena abesezibeka phezu kwembuzi leziyana, phakathi kwembuzi ezimbili, ekaNkulunkulu laleyana esathi yona ke ngekazazeli. UAzazeli emele uSathane. Nxa angavele athi njengompristi omkhulu afike abeke izandla zakhe phezulu, sezisuka kuye njengomprista sezisiya embuzini leyana esathi yona iyathathwa ngumuntu olamandla ayitshiye egangeni phakathi kwenkangala, ifele khona ngale, kuyabe sekuhlanziwa ilokuzeni indawo engcwele engcwele. So ukuhlanzwa kwayo ngendlela, mfundisi, kususwa kwezono. Kwezono ethebanekeli lasezulwini. Ngibona ngani kuyasinceda, mfundisi, ukuthi sithina labalaleli sikubambe kahle. Kunjalo, mfundisi wami. Ukuthi isono kaso virus. Sijule okudlula ivirus. Kunjalo, mfundisi. Njalo futhi kasilenge emoyeni, kumele sibekwe phezu kwenye into. Kunjalo, mfundisi wami. Kasipho nguyekelwa ukuthi asesiphephukile. Kunjalo. Njalo kasidingi isepha ukuze sisigeze, ukuze sihlambuluke. Sidinga icebo likaNkulunkulu, yilo lodwa kuphela elingenza ukuthi sisuswe isono. Siyabonga, mfundisi. Ake sikhangeleni, mfundisi OB, lapha ukuthi kuthiwani ngophondo oluncane lolu, uNkulunkulu uthini ngalo ngendawo engcwele engcwele. Siyabonga. Ngendawo engcwele. Siyabonga. Nxa sikhangela uDaniel ngu-8 lapho ivesi ngu-11 lo-12, khulunywa ngophondo oluncane. Ithi yona lwazikhukhumeza lwaze lwalingana lenkosi yezinkanyezi, lwamisa iminikelo yayo etshiswa insuku zonke. So uphondo oluncane kuthiwa lwamisa iminikelo etshiswa insuku zonke, esike sakuthinta emavikini aphelileyo kuthiwa i-daily, izinkonzo ezazisenzakala nsuku zonke lapha ku-sanctuary, ezazikhomba icebo lani losindiso. So lapho uphondo oluncane kuthiwa lunyathezela phansi icebo losindiso. Ungaqhubeka ngayo, ithi yona lwadiliza indlu yayo engcwele, lwanikela lezinkanyezi, lwafaka okubi esikhundleni somnikelo, lwaphosela phansi iqiniso, luphumelela kukho konke. So kutshengisela ukuthi uphondo lolu luncane luphikisana lecebo losindiso, lungcolisa indawo kaNkulunkulu. Yikho-ke esakuthintayo futhi emavikini aphelele ukuthi uNkulunkulu esinye sezifiso sakhe ukuthi ngemva kweminyaka leyo ngu-2300. Iqiniso lakhe lokusindisa abantu libuyiselwe endaweni yalo. Akungabamba umlomo mfundisi, khonapho othi lucindezela, ungachasisa ngamafitshane, lucindezela njani indawo engcwele? Siyabonga. Sathi thina laphana ukuthi njengobana sithi inkonzo lezi zazikhomba umsebenzi kaJesu, so uphondo oluncane lolu lona lubuya lusithini? Lubuya lusithi hatshi, abantu kumele bavume izono kubapristi. So nxa solusenza njalo, soludisturba kumbe soluphambanisa umsebenzi kaJesu. Icebo losindiso. Icebo losindiso, ngoba iBhayibheli lithi uJesu nguye yedwa umpristi omkhulu, sike sakuthinta, nguye yedwa futhi umncengeli phakathi kwaNkulunkulu labo bani? Labantu. Kodwa uphondo oluncane lwabuya lusithi abantu abavuma izono kubapristi, abantu ababhadala imali, njalo iBhayibheli lithi usindiso kalubhadalelwa, usindiso luza ngomusa ngokukholwa kuJesu, kodwa bona base bebhadalisa abantu. So yizo-ke lezi indlela ezokunyathezela phansi icebo losindiso. Kodwa uNkulunkulu uthi kuzakwedlula lokho, iqiniso lokusindiswa kwabantu libe segcekeni, abakhetha ukusindiswa babe sebenjani? Sebesindiswa. Isikhathi sesihamba, kodwa vuma mfundisi, ngithi mina ngenye indlela nxa sikhuluma ngethabanekele, kulapho kulenziki yosindiso. Yecebo losindiso. Kunjalo. Kunjalo. So ingxenye kuyisizathu esenza uphondo lolo oluncane lolo lufune ukudiliza khona pha. Kunjalo. Mfundisi CK, isikhathi sengani sesihambile, ake sikhangeleni, sike sakuthinta kancane indaba yokuhlanzwa kwethabanekele kuTestamente elidala, ukuthi ke sikuphinde kancane, abalaleli bakuzwisise kakuhle ukuthi yinto eyayihamba kanjani le. Ngiyabonga mfundisi. Sizafunda encwadini kaLevi ngu-16, ivesi ngelika-16 kuTestamente elidala. IBhayibheli lithi lona lapha kuLevi ngu-16, ivesi ngelika-16: "Ngalokho uzakwenzela indawo engcwele indlela yokubuyisana ngenxa yokungcola kwabantu bakoIsrayeli langenxa yeziphambeko zabo lezono zabo zonke, futhi uza kulenzela njalo itente lokuhlangana elihlala labo liphakathi kokungcola kwabo." Ngamanye amazwi sesibuyiselwa ukuthi abanekelelana elali lapha emhlabeni. Sikhuluma ngalo leli. Ye, sikhuluma ngalo leliyana. Wathi uMose kalenze. Alenze. Elithatha sithe thina i-original copy yayisezulwini. Isezulwini, le i-photocopy. I-photocopy, kwakungumfanekiso walokho kusezulwini. So ke umpriesta wayengena kanye ngomnyaka, umpriesta omkhulu, ukwenzela ukuthi alihlanze, ukwenze ukuhlanza khona okayekwenza ukuthi izono zibe kuye ngosuku lokubuyisana. Yikho ukuhlanza okwenziwa nguJesu kathesi esendaweni engcwele engcwele, ukuthi usehlambulula kathesi ithabanekele leqiniso elisezulwini. So sibona ukuqakatheka ukuthi umpriesta wayengena kanye ngomnyaka, kodwa kathesi umpriesta wayengena ngegazi lezinyamazana, kodwa ke uJesu kathesi usendaweni engcwele engcwele ngelakhe igazi, ukuthi ahlambulule ithabanekele lasezulwini njengalokho layila lapha emhlabeni lalihlambulula. Njengoba uchasisa sikhuluma lapho ukuthi khona ukuhlanzwa kwalo ukususwa kwezono. Kwezono. Ngoba ngibona ngani kuhle ukuthi abalaleli ade ngilalele abe ema lapho bakhangela ngezomkhathi lani lokuhlalela kwethu lapho, ukuthi nxa sisebenzisa amadizili sisebenzisani, kuyangcolisa umkhathi. Kunjalo. Ngibona ngani kuhle abalaleli bakuzwisise kuhle ukuthi kule ema ye yezono. Kule ema yezono. Ngoba nxa izono zikhona vele kulokungcola. Kulokungcola. Ngibona ngani khona lokho abantu abakunanzeleli. So ngibona nxa ukuchasisa mfundisi ukuthi nxa kuthiwa liyahlanzwa, isono kumele sisuswe. Ngesikhiwa kuthiwa must be dealt with. Yes, must be dealt with. Singabi Sikhitshwe khona. Siphele, singaphindi sibe khona futhi. Imbuzi leyana kuthiwa yayihanjiswe enkangala. Enkangala. Awungeke uyidlele ikhisimusi Hayi. imbuzi leya. Yeah. Mfundisi Ophi, ungathini khonapho? Siyabonga. So lapha sesifisa ukuthi sikhangele ukuthi kade ukwahlulelwa lokhu vele kuqonde obani kumbe kujonge obani. UDaniel ngu-7 verse ngu-22 iyasincedisa lapha. Ithi yona kwaze kwafika oyisimakade wabahlulela abangcwele bophezu konke, kwafika isikhathi sokuba abangcwele bamukeliswe umbuso. So lapha iBhayibhili iyasivezela ukuthi nxa sikhuluma nge-investigative judgment le, ukwahlulela kokuhlolisisa, Kokuhlolisisa, ya. Sithi thina yikuhlolisiswa kwabantu abangabakaNkulunkulu. Lapha iBhayibhili ithi yona kwahlulelwa abangcwele ophezu konke. So ngezinye indlela lapha kwahlulelwa abantu abake bakholwa kuJesu. So kusitsho ukuthi ukwahlulelwa lokhu ngokwabantu abazithi bangamaKrestu kumbe abazithi bake baba ngamaKrestu. So i-judgment le ijonge bonabo. Indaba ijonge bona. I-judgment le ihlolisisa ukuthi yebo, wena wake wathi ungumKrestu. Kodwa ungumKristu yini? Imisebenzi yakho iyavumelana lalokhu othi uyakukholwa na? So i-judgment yayo, umsebenzi wayo yiwona lowo. Yikho laphana uJesu esithi yena ngiyeza ukuzomnika umvuzo. Ilo lalo. Ilo lalo, njengoba imisebenzi kabani yakhe. UJesu ukhuluma ekwazi ukuthi kulokwahlulelwa okwandulela ukuza kwakhe. So kuqakathekile ukuthi sikunanzelele ukuthi lokhu yikwahlulelwa kwabantu abake baba ngamaKristu. Kuyabe sokuhlolisiswa ukuthi abakukhulumayo ukuthi bayakukholwa yikho yini ngeqiniso, kuyahambelana yini lemisebenzi yabo. Singakujulisa, mfundisi, kakuqondanga kwesikhathi sesibaleka, kodwa-ke singakujulisa, kakuqakathekanga yini ukuzwisisisa ukuthi ukwahlulela lokhu kakwenzelwa thina sodwa? Kunjalo. Kwenzelwa lemhlaba engawanga. Kunjalo. Indaba yesono le kayisoyethu sodwa le. Kunjalo. Kuthiwa i-universe, kuthiwa ni-universe, kuthiwa kuyini, ngumhlaba. EsiNdebeleni ngumhlaba, kodwa kawusachasisa umnakano. Kodwa kwedlula umhlaba, uplanet Earth. Kunjalo. Ngibe ngike ngabala bekhuluma ngokuthi bafuna ukuya ku-moon, enyangeni ngale, ama-Americans and so on, bethi bafuna ukuhamba khona ngale. So nxa sikhuluma ngokuthi kumele ukuthi kusuthiseke Lemhlaba kube engawanga. lokusuthiseka emhlaba engawanga. Kunjalo. Mfundisi CK, kuqalisa ngobani kwahlulela? Ngiyabonga, mfundisi. Sizafunda incwadi kaPetro wakuqala, isahluko sesine, ivesi ngelika 17. First Peter chapter 4 verse 17 ithi, "Ngoba sokuyisikhathi sokuba ukuthonisiswa kuqale endlini kaNkulunkulu. Uba kuqala ngathi, kuza kuba yini ukuphela kwalabo abangalalelanga ivangeli likaNkulunkulu na?" Ngamanye amazwi, kuqala ngathi esithi siyakholwa, kuqala futhi endlini kaNkulunkulu. Endlini kaNkulunkulu kuhlala laba abangabantwana bakaNkulunkulu, abake bamukela uJesu njengenkosi lomsindisi, abavumayo ukuthi bayakholwa kuJesu. Yiko kuqalwa ngabo. Yekela ngukunika omunye umbuzo, mfundisi, lo obhiya ngaphendula. Kulungile. Nxa elempendulo, kodwa lithini-ke ngokhokho bethu abafa mhlawumbe bengakezwa ngoJesu? Siyabonga, mfundisi. Sithini ngaboTshaka, sithini ngaboMzilikazi labanye abanjalo abaphila ngalezo nsuku? Bazamiswa njani, bangena njani la? Umsebenzi ngu-17 ivesi ngelika 30. Ithi yona ke, insuku zokungazi uNkulunkulu wazibekezelela, kodwa ke nxa sokufikile ukukhanya, sokumele siphile ngokukhanya esikutholileyo. Labana bazakusindiswa ngokukhanya ababelakho ngesikhathi sabo. Thina ke esiphila kulezi insuku siza kwehlulelwa ngokukhanya esikutholileyo, ikakhulu izifundo zonezi ezikaDaniel lezikaSambulo esingena kuzo. Thina esizifundayo, sizifunde, yithi esizakwehlulelwa kakhulu, ngoba zicasisa indaba eziningi ezifihlakeleyo ngokusindiswa komuntu. So usucasise, mfundisi, siza kwahlulelwa ngalokhu esikwaziyo. Kunjalo. Ufuna ukutsho, Obhingu, ngiyacabanga ukuthi kulabantu abaphila ngalezo nsuku esikhuluma ngazo ababekwazi ukuthi kutshontsha kuphi. Yes, so umbuzo okhona ukuthi uthatha umfazi womuntu kaso uqondanga. So umbuzo okhona ukuthi khonokho ukuthi kutshontsha kuba babekwazi, bakulalela yini? Yebo. Yikho uNkulunkulu azakwazi. uNkulunkulu ufana lo teacher ohlakaniphileyo. Utitsha ohlakaniphileyo kabuzi abantu abakhe into angabafundisanga yona. Ubabuza khonokho abafundise khona. Siyabonga, abafundisi. Isikhathi sesesi kuthiwa sidliwe ngumangoye. Balaleli, nansi indaba yokwahlulela kokuthonisiswa. Wena lami silomeli, bazayikhuluma abafundisi siya phambili. UJesu ongumngane wethu, oligqwetha lethu, ongumfowethu, utsho njalo umfundisi. Ungabalisa konke, uyikho konke. Yikho umhlabeleli wathona, "Ngilomhlobo oligugu, ngimthanda kakhulu, ngizahamba ndawonye laye, ngikhuluma ndawonye laye, ngisebenza ndawonye laye." Ngithanda ukuthi ngunxuse ukuthi menze abe ngumngane wakho. Kasidibane njalo kuviki elizayo ngesikhathi esifananayo, endaweni efananayo. Siyabonga.